Hello everybody, Denakik here, and today I'm gonna be showcasing some rigs. So this is gonna be rigs for like advanced rigs and stuff, and it's gonna be rigs for you. And this is actually compatible with 1.8 skins. Yes, I have made it. I know I said I couldn't make it. I said impossible, but I made it. So I lied to myself. Okay, so this is the folder I'll be putting it in. Let me open it up. Okay, so let me get first with the first rig. There's multiple rigs in this. Let me go with the first one I made. It opens up. Alright, so this is the first rig I made. It's basically an advanced rig. Really good IK. Look at that. I figured out how to do that. Oh my gosh, I'm good. If you push Alt G, you'll go back to the same place. I got these poles. Same as always. Really good IK. Really nice, I should say. I also got wrist, so I didn't know, but I figured this out wrist thing on my own. So yep, some really nice wrist. The poles work normal. Oh G. The torso is basically the same. The torso stuff. Do this. The head, pretty much the same. Here's the eyes. The eyebrows, I got to do this. So now you can do that. Well, you've done it a long time ago, but I don't know what I'm saying. Okay, on G. Let me just change the eyebrow colors to. Oops, I can't see. Okay. Change out our colors to this. Looks good. Yep. Okay, so file save. We got the really big control panel over here with a Boolean mouth. Now this is fully customizable, remember, so you can change your skin and stuff on it. So let's go over from top to bottom on this control panel. So the top one, basically, this is for the eyebrows. You can make them the size whatever you want, and this is to make the eyebrows bigger. This is for the eyes. Wait, the eyes are not working. I forgot that. That's great. So I'll fix those eyes later. But basically, these two are for the eyes to make it bigger, and these two are for the eyes to make it smaller. This is for blinking. Yep, really nice blink. This is for blinking upwards. This is for the extra layer hats, so you can activate it by just doing that. Really cool. Now I actually had to hide the the extra layers, so I'll move them back up. So just do this. Just right click on them, push M, move it to first layer. First layer. The reason why I did that is because I don't know why, but it kind of like does this, if you can see. Yep, does it for pretty much everything. So that's why I hid them. But now if we activate them, there's extra layers and stuff. The torso is white because, well, if you change the skin, it won't be white. Remember, if there's some black on the extra layers, you have to get rid of them by going in edit mode, push tab and stuff to get rid of them. So yeah, let's turn that off. Let's see. Oh wait, I forgot to go over these. Basically, if I make the mouth go open a little bit, this is for smile. So this is a smile. This is a grin you can do. G. This is the leather grin. G. And by the way, if you may have noticed, the teeth, they are separate, kind of like this, so you can see that they're separate. Yep. I guess you can kind of see it. But yeah, in an angle, you'll be able to see it. And then this is just for frowns. Frown.
frown, frown. Yep. And then this is to make the mouth bigger. It's kind of weird, but yep. What happened to the teeth? I need to fix that. Oh my gosh. Okay. So yeah, there is some problems with it, but I will be releasing it today. Well, actually, I'm not going to release it today. As soon as this video gets at least 10 likes, I will release this for free. Well, I mean, I'll release all the rigs for free. This is just one of it. Now, a lot of you have requested fingers with my rig, so I made fingers. It's the same as the advanced, so except it has fingers. I was kind of being lazy with this one. I don't know what I was doing. So, this fingers. This is a glitch where you right click and, you know, put it back in position. It will still stay the same. Just move it a little bit. But of course, if you don't like that, you can simply just did I forget to make these wireframes? Nope. Okay, I'm gonna fix that later. You can simply just move these. So, see, there's these. You can move. Simply just move those if you don't like this. Oops. Let me just put these back. Yeah, constraints. So you know, well, poop. Okay. Put that back. Same for the other finger. Same thing. Same for the AK. Basically, everything is the same. The poles look a little different because, well, it's kind of hard to explain. Everything looks different this way, except it's not. So basically everything works the same. At least these are working. So these parts are working. You can see. Yep. Except for that one, apparently, for some reason. Big eyes. Big eyes. Mouth is the same. So basically everything is the same as this rig. Now, you may want 2-pixel eye rig, so I did make that. If I can just quit this. I made one without fingers. This is my skin because it's 2-pixel. No, I'm not going to keep my skin like this because it's a long story. No, it's not. I told you. But, yep. So, here's the rig. Pretty much the same. I need to fix that. Look at the teeth. Oh my gosh. Oh, I need to fix that. Oh, I'm gonna fix that right now. Amazing. Go down. Yep. Okay, that's good. There we go. Now I'm gonna save it. Save. It's basically the same. Oops. This one for some reason not working again. Sorry about that. And yeah, basically everything is pretty much the same. I got another one with fingers. Yep. Fingers. What the heck is that? Oh, that's part of it. Yep, so same. I'm gonna fix the teeth right now. So just look. There we go. Just camera view, file, save. Yeah, pretty much everything was the same. Oh, this one works apparently. Somehow. So yeah, I really need to fix some stuff, but pretty much everything is the same. Eyebrows. The eyebrows kind of look weird. But yeah, that is my rig. Let me just go change the skin on one. Then I'll change on this one. I'm also gonna make sure that it is. Yep, it's all packed, so you can see the skin. So if I open a new window, go to UV image editor, go to. By the way, if you have 1.8 skin,
you have to click on, instead of clicking on skin rig, which is this, you have to click on 1.8 skin, so, and then change it. This is for like other skins that don't have the actual layers. Is replace image with. I really don't have any other so I'm just gonna change to my skin 6. It will turn out like this because you're not using 2-pixel rig. But yep, it is changeable. Don't worry. And yeah, so hope you guys enjoyed, and I shall see you later. Bye bye. I hope you remember. This will only be released till 15 likes. Okay. So yeah. But I just really want likes. So bye. Sziasztok! Üdvözlök mindenkit immáron újra a videómban. Volt egy kis szünet, igaz, de most újra aktív vagyok, töltöm fel újra a videókat. Ma bemutatom nektek, hogyan használjuk, illetve hogyan kell egyszerűen létrehozni kapukat Minecraftba Creative Gate pluginnal. Most lépjünk fel a pluginsbucket.org-ra, tehát ugye a fejlesztői oldalra. Majd a plugin lista van. Írjuk be, hogy Gate. Majd keressünk rá, és ugye itt is van, hogy TP Creative Gate Nov on Bucket Dev. Majd kattintsunk ide, szuper. Kinyitom, hogy jobban lássátok. Dovland fül, szintén Dovland. Oké, megőrizzük. Még már jó párszor letöltöttem, pontosan 3-szor, ugye már 2-szer felülírva, egyszer simán. Tegyük le tárcára, nyissuk meg szerverünket, és azon belül pedig a plugins mappát majd rakjuk bele. Hát én átnevezem, hogy ugye ne ez legyen a mappa neve, vagy 2, hanem simán csak nektek nem kell átnevezni, és nem muszáj. Én átnevezem, majd indítsuk el runnon ugye a szerverünket is, amíg ez beindul, addig nézzük Minecraftba, hogy állunk. Na, ez is indult elvileg. Nagy Istenem. Egy perc, várj. Na, most a sikerült végre fellépni. Lássunk is neki a pluginnak. Hát érdemes tudni ezt a pluginról, hogy 2 kaput kell létrehozni. Egy gyémántal a kapu aljába, illetve arra is érdemes figyelni, hogy magát a kaput hogy építjük fel, és hogy milyen alkatrészekből, tehát milyen anyagból. Mert azt határozza meg, hogy például 2 kaput mi köt össze, tehát hogy mit tudom, van benne mondjuk gyémánt, van benne sima stone, meg cobblestone, meg sandstone, tehát ugye homokkő, meg sima kő, törött kő. De ezekre érdemes odafigyelni, na mondjuk kezdjünk is hozzá. Legyen egy 4-es az alja. 2 gyémánt. Meg gravel az csúnya. Legyen ilyen sötét. Ez a wooden planks-nek a változata. De ne így nézzen ki, hanem így. Úgy. Akkor mehet kívülre. Fölfelé megint. Szuper. Itt átív belül. Na. A bugolja. Ja, remélem most senki nem felejtette, hogy az idő közben, ameddig én nem voltam így aktív, kijött egy újfajta bug, egy frissítés Buckitra, ami az 1.2.5 per RO3-at jelenti. Szóval egy figyelmeztetésképp érdemes mondom, hogy érdemes lefrissíteni a Minecraftunkat, vagyis a Bucket verziónkat, mert mégiscsak jobb, hogy egy friss verzió van fönt. Jó, ezt már használtam is. Ezt csak így megemlítettem, tehát semmi. Másik fontos, a kaput órával tudjuk működésbe hozni, szóval kattintsunk is bele. Igen. Most egészítettük ezt az egy kaput, és kiírta a szerver, hogy miket használtunk: wood, sandstone, diamond és diamond block tulajdonképpen. Ez elég egyszerű kapu, viszonylag így az összetétele, tehát akkor hozzunk létre mondjuk egy másikat, kicsit messzebb. Lehessen érzékelni itt az egészet.
Szuper. Ugye időközben megindult szerverünk is, amit a linken át elérhettek majd, de mondom az IP-t, ugye 91.82.84.213.25.570-es porton, illetve IP-n elérhettek. Általában hát fullon van. Most az utóbbi 1-2 napban mondjuk volt egy kis fennakadás, ugye volt egy-két hacker barátunk, de nem igazán sikerült nekik, amit akartak. Tehát felkerült a szerverre egy anticsit, ami annyit tesz lehetővé, hogy aki megpróbál valamilyen, akármilyen módon is csak csalni, az azonnali kitiltásban részesül. Sajnos, de más lehetőségünk nem volt, tehát ezt választottuk. Úgy. Építettem ilyen bonyolult kaput, azt is tudom, mi volt a felépítése. Szuper. Úgyis minden igaz, akkor itt volt még bent. Viszont. Na, ezt a kaput is hozzuk működésbe, ugye megint órával kattintsunk jobb klikkel le, és ilyen ki is írta, hogy Gate 2. Ezt kicsit kidíszítjük fákjával. És oldalra is. Csak hogy szép legyen, majd itt is díszítsünk fákjával. Annyi fontos, hogy két kapunak ugyanúgy kell kinéznie, szóval most ebben szerintem ördöngőség nincsen, és el is teleportált minket. Ugye gondolom mindenkinek feltűnt, hogy az előbb még megtaláltam, ott voltunk. Most belemegyek kapuba. Most már itt vagyunk. Itt és ott. Itt és város terület. Városon kívül ugye itt és ott. Na hát ennyi lenne a Creative Gates pluginnak a használata körülbelül, szóval elmondtam, hogy érdemes figyelni, tehát még egyszer. A két kapu ugyanúgy nézzen ki. Fontos, hogy a kapu aljában, tehát az alsó, legalsó blokkban, azokban legyen gyémánt. Elég egy darab is, de minimum legyen egy. Hogy működjön, ugye arra kell rákattintani az órával. Érdemes annyit tudni, hogy ha mondjuk kapuépítő, kaput akarsz építeni, akkor kreatív módba ragd magad, mert sokkal jobb kapukat lehet építeni, mint mondjuk survivalbe. Hát, körülbelül ugye ennyi lenne. Köszönöm, hogy végignéztetek rövid kis tutorialomat. Sziasztok!